Konsellu Imprensa ezije atu hadi'a lalais edifísiu komunikasaun iha Parlamentu Nasionál, nune'e bele hafasil servisu jornalista destakadu BIT Parlamentu nian. Konselleiru Konsellu Imprensa Amito Araújo hato'o ezijénsia ida-ne'e, tanba konstrusaun ba edifísiu komunikasaun sosiál iha Parlamentu Nasionál ne'e abandona kuaze fulan haat liu ona, no ekipamentu hirak ne'ebé tau iha laran funsionáriu sira hasai hotu. Amito rekomenda Parlamentu liuhusi Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál tenke kria kondisaun ne'ebé dignu ba jornalista sira ne'ebé durante ne'e hakna'an an iha BIT Parlamentu Nasionál hodi asesu informasaun loroloron nian ho fasil. Tuir nia observasaun, fulan haat liu ona, jornalista sira labele asesu informasaun iha plenária Parlamentu Nasionál, tanba uma komunikasaun ne'ebé durante ne'e jornalista sira utiliza hodi hala'o servisu paradu kuaze fulan haat liu ona. Agora, uma ne'e komisaun hadi'a ona, i ita komisaun samba sira uma ne'e, tanba ne'e mak ita husu ba Sekretariadu Parlamentu Nasionál para bele fasilita, kria tiha kondisaun ida ne'ebé maka di'ak, komunikasaun, kondisaun ne'ebé maka di'ak para bele fasilita kolega jornalista sira ne'ebé maka halo kobertura iha Parlamentu Nasionál, atu bele fasil sira bele hakerek informasaun lalais no faktuál situasaun sira ne'ebé maka akontese iha Parlamentu Nasionál. Se ita husu tiha uma ne'e ho kondisaun ne'e nafatin, ita estraga de'it orsamentu, apoiu sira ne'ebé maka iha, i ita bele selebra de'it ninia ezisténsia, maibé ninia rezultadu la fó benefísiu di'ak ba kolega jornalista atu hakerek notísia ka kobertura iha fatin. Hatán ba ezijénsia husi Konselleiru KI ne'e, Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, Edgar Sequeira katak, asuntu ne'e iha ona prosesu diskusaun nia laran hodi halo reabilitasaun. Iha hela prosesu atu halo reabilitasaun, ita koordena hela ho prezidénsia, ita sei halo reabilitasaun iha tempu badak. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, iha terrenu haree, plafon iha uma komunikasaun ne'e aat hotu ona, nune'e udan been turuk tun ba uma laran, bainhira iha tempu udan, halo meza, kadeira, inklui komputadór sira bokon hotu. Nune'e situasaun ne'e difikulta servisu jornalista destakadu Parlamentu Nasionál atu asesu informasaun hodi halo notísia ba ida-idak nia média. Aleinde ne'e, funsionáriu sira iha Parlamentu Nasionál hasai hotu komputadór sira ne'ebé durante ne'e fasilita ba jornalista sira hakerek notísia, inklui asesu informasaun durante plenária. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.